Los txog lub neej thaud mas xav xav luag li lawm. Thaum ub nyob teb chaws Nplog ntawd koj tias kuv muaj 70 xyoo ntag lauj, ces kuv muaj ib nyuag muj hnub nyoog ib yam li kuv thiab. Ces nws mas nws muaj ib tug niam laus tiav hluas nkauj rog na, ces lawv ua lub niag tsev teb yug qaib yug npua nyob puag nram kwj ha na yom. Ces muaj ib zaug nws txawm hais kom kuv ua nkawd luag peb mus pw nram lub niag tsev teb pub qaib pub npua na, ces peb mus. Mus txog ces peb pub qaib pub npua tag peb ua hmo noj ces peb txawm los pw ces xyov cas kuv niag muj no muaj dab ntub txawm siv tsaug zog thiab. Ces kuv hnov nrov kub khuav kub khuav ces kuv tsa taub hau saib na ua cas nws tus niam laus los qhib qhov rooj rau tus hluas nraug los lauj. Ces nkawd txawm los nte taws nkawd tham tham ces kuv cia li looj hlias thiab lauj. Ces koj tsis paub tias ua cas ib chim kuv tsim los na tus, lub niag tsev no mas coj npaum nkaus li av qeeg os, peb yeej phau mus rau nram kwj ha li lauj. Ces nws tus hluas nraug los nrog nws tus niam laus pw mas koj tsis paub tias heev tsis heev mas lub niag txaj mas coj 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 mas kuv xav tias yog heev npaum no ces tag kis sawv los nws tus niam laus tuag los no, tab sis ua cas sawv los na nws tus niam laus ho luag luag no na.